Video ke-50 berjudul Bagaimana Membebaskan Diri Sendiri dari Program Brainwashing atau Pengaruh Cuci Otak Lembaga Menara Pengawal. Institusi atau organisasi anti kultus seperti Cult Education Institute yang didirikan oleh Rick Alan Rose mengidentifikasikan Lembaga Menara Pengawal sebagai sebuah kelompok kultus. Demikian juga institusi yang didirikan oleh Stephen Hassan yaitu Freedom of Mind mengatakan hal yang sama. Kedua alamat situs anti kultus tersebut dapat Anda temukan di bagian deskripsi jika Anda tertarik untuk memeriksanya sendiri. Bahkan seluruh pakar kultus yang saya ketahui mengatakan hal yang sama. Jadi ketika saya katakan bahwa organisasi Lembaga Menara Pengawal adalah sebuah kultus, saya memiliki bukti yang kuat berdasarkan apa yang disampaikan oleh para ahli anti kultus tersebut. Perlu kiranya Anda ketahui bahwa para pakar kultus tersebut memiliki kriteria sendiri di dalam mengklasifikasikan suatu kelompok sebagai sebuah kultus. Para pakar kultus tersebut tidak berbicara tentang keyakinan atau kepercayaan suatu agama tertentu. Stephen Hassan dalam bukunya Releasing the Bonds halaman 3 mengatakan, semua kelompok kultus bisa tidak serupa, tetapi saya telah menemukan grup kultus berbahaya memiliki pola perilaku spesifik yang membedakan mereka dari kelompok lainnya. Sebuah grup tidak dapat dipertimbangkan sebagai sebuah kultus hanya karena keyakinannya yang tidak ortodoks atau praktek-prakteknya. Sebaliknya, destruktif kultus dicirikan dengan menggunakan penipuan dan teknik kontrol pikiran atau brainwashing untuk merusak kehendak bebas seseorang sehingga membuatnya bergantung kepada pemimpin grupnya. Jadi, meskipun Anda menyembah patung sapi dengan berpotongan rambut mohak, itu hak Anda, dan Anda tidak akan disebut sebagai anggota kultus jika pemimpin agama Anda tidak menggunakan penipuan dan teknik brainwashing untuk memanipulasi dan mengeksploitasi pengikutnya. Semua pemimpin kultus menggunakan teknik brainwashing untuk memanipulasi dan mengeksploitasi para anggotanya. Dan ini misterinya, jika Anda seorang anggota kultus, Anda tidak akan sadar bahwa Anda telah berada di bawah pengaruh teknik brainwashing. Jika pengikut suatu kultus sadar dan tahu bahwa mereka berada di bawah pengaruh brainwashing atau cuci otak, maka pastinya peristiwa bunuh diri massal dari 900-an pengikut Kim Jones tidak akan pernah terjadi, karena tidak ada satu orang pun yang bersedia membunuh dirinya sendiri tanpa suatu alasan yang jelas. Apalagi bunuh diri massal sebanyak 900-an orang, bukan? Bukti 900-an orang yang mati di waktu yang hampir bersamaan itu dengan cara minum racun sianida membuktikan bahwa teknik brainwashing benar-benar nyata dan ada. Dan teknik brainwashing ini atau cuci otak bisa mempengaruhi Anda. Kita dengar penjelasan Stephen Hassan mengenai hal ini. And so the question that people ask me often is, well, how do you know if you're under undue influence or mind control or that you've been brainwashed? And what I say is you wouldn't. That's part of the dilemma, because your operating system, your mind, has been co-opted if you have been. Mengapa seseorang bisa tidak sadar bahwa ia berada di bawah pengaruh cuci otak? Salah satu faktornya adalah karena propaganda. Sebagai buktinya, silakan klik kanan atas atau linknya video nomor 45
juga tersedia di bagian deskripsi. Ketidaksadaran seseorang berada di bawah pengaruh brainwashing membuat setiap saksi Yehuwa yang berdiskusi dengan saya menolak bahwa mereka berada di bawah pengaruh brainwashing karena mereka yakin apa yang mereka lakukan berdasarkan kehendak bebas dan hati nurani mereka sendiri. Padahal kasusnya tidaklah demikian. Jika kita tidak tahu apakah kita berada di bawah pengaruh teknik brainwashing atau tidak, lalu bagaimana kita bisa membebaskan diri dari pengaruh cuci otak? Sebagian jawabannya saya telah membahas di video nomor 41. Linknya ada di bagian deskripsi. Dan jujur, tidak ada jawaban mudah mengenai hal ini. Tetapi saya ingin Anda mendengar keterangan dari Margaret Singer akan hal ini. Perhatikan bagaimana beliau berulang kali menekankan kalimat mantan anggota Kultus bisa menolong. All across this country, Europe, Canada, there are former cult members who can work with parents and relatives and fill them in on cults in general, and with time, families can, through Cult Awareness Network and other cult information providing groups, learn how to contact former members of certain groups that will be available and can talk with them of how to contact, what to write, what to say to the persons that are still back in the cult, to be of the maximum help of taking any opportunity that the cultist shows of wanting to talk about whether they want to leave or not. In working with families and friends of people who are in cults, those of us that counsel with relatives, point out to them how to become very aware of any cues that the person wants out, wants time away, is having their doubts. And not to badmouth the cult and say you were an idiot for joining that group, come on out. To say to them things such as, look, anytime you want to come home, we'll pick you up, we'll send you a ticket, and you can have our cabin in the country, or, you can go to your Uncle Joe's. But to let the person know that they sense that they might want out and that the family will help. There are 3 categories of former cult members. There are walkaways. By far the greatest number of former cultists are ones who walk away at some point in time from the cult. They walk away from a matter of days, weeks, months to 25 or more years with the cult before they walk away. The second group are those who are exit counseled, in which the family and friends find ex-members or full-time exit counselors to meet and help the person make a quick transition from cult to the new outside world. And the third group of people who exit cults are called cast-offs or throwaways. And those are people that the cult turns on and throws out for one reason or another. Sometimes the person is thrown out because they become ill, either physically or mentally. The person becomes too old to really help enough. Sometimes they have become mentally ill and are psychotic or seriously depressed, and the cult just sends them away. So those are the 3 categories: walkaways, cast-offs, and the exit counseled. Most everyone has heard the terms deprogramming and exit counseling. Deprogramming is the older term that got into our language in the, early 70s, when parents lost young adult children into the youth cults. They got desperate and would often go and grab them and take them to someone to talk over what had happened and so on. But as time has gone on, it's no longer the way that people help persons to exit from cults.
And most of the cults, not just some, but most of them put out a lot of propaganda that's based upon those desperate parents who long ago knew no other way and there was no other option, and they went and grabbed their kids off the street and had a deprogramming. And the way that term programming, deprogramming got in was this being the age of computers and so on, about 25 years or so ago. Parents and families couldn't think of how to describe to people how this missing member of their family now talked. And they said it seemed so programmed, meaning that when you asked them something, the cultists didn't carry on a two-way conversation. They sort of preached at you and spouted cult jargon at you and so on. And so in that early era of the modern day cults, the parents began talking about and labeling the exiting process deprogramming. But it hasn't been called that all the time for quite a while. People still refer to it, but nobody is snatching people off the street that I'm aware of. And there are so many cult veterans and full-time ethical exit counselors that are available to help make exiting a cult a helpful experience. And there are a number of people around the US, Canada, and Europe now who pretty much work as full-time exit counselors. And what these people do is help families learn how to prepare to make a contact, and at a moment when the cultist is willing to listen to ex-members and other people, and how to word it. So there's a lot of parent preparation time or relative and family preparation time that the full-time exit counselors, almost all of whom are former cult members themselves. And what they've done is they have learned all about how thought reform processes work, how influence works. They know their experience from their own cult days, and then they present in detailed form information of videotapes, printed material, documents, their own testimony, that of other former members, to the cultist who's willing and interested in reconsidering whether he wants to stay with the cult or not. So that exit counseling, when properly set up and carried out, is a jointly agreed upon educational venture. It's been my observation, and that of most individuals who work and counsel with ex-cultists, that those who have been to exit counseling get their lives going the fastest and easiest compared to the walkaways or people who never meet exit counselors. Because just learning how the influence worked and how their behavior was changed and how their thinking and emotions were changed and controlled is so helpful that it speeds up the re-entry into mainstream life rapid. Untuk melengkapi penjelasan dari Margaret Singer, kita dengar keterangan Stephen Hassan, bagaimana seseorang bisa dibebaskan dari pengaruh brainwashing. And so the question that people ask me often is, well, how do you know if you're under undue influence or mind control, or that you've been brainwashed? And what I say is, you wouldn't. That's part of the dilemma, because your operating system, your mind, has been co-opted if you have been. And so for me, the answer really is, you need to take a time out from the environment that you're in and the people who are influencing you. You need to go to a separate geographical location and separate yourself from that. You need to study models of mind control and undue influence, including Lifton's model and the bite model. You need to deliberately seek out critical information about the leader, the doctrine, and the group, or the
people that you are involved with, which is directly in contradiction to what the group tells you. Don't talk to those people, they're negative. Or don't talk to those people, they've fallen away from God. Or those people are under Satan's control. You want to find out for yourself and trust that you have the ability to know and to fact check whether or not things are true or not. And in that context, I ask people to reflect back when they first met the person or first met the group, what did they think they were getting involved with? And compare it with what they now know, having been involved with the group for weeks or months or years. And ask themselves the question, if I knew then what I know now, would I have ever gotten involved? And if the answer is not in a million years, then you know that you've been under undue influence. And congratulations, you're on your way to freedom. Take care. Dari penjelasan kedua ahli kultus tersebut, saya dapat simpulkan dan tambahkan sebagai berikut. Mengeluarkan keluarga terkasih dari jeratan kultus memiliki dua metode, yaitu metode pertama adalah metode deprogramming. Metode ini dilakukan pada tahun 1970-an, karena pada saat itu keluarga dan orang tua tidak tahu bagaimana menyelamatkan orang yang mereka kasihi dibebaskan dari jeratan kultus. Metode ini mengandung tindakan kekerasan karena mengambil korban kultus secara paksa oleh beberapa orang yang disebut sebagai deprogrammer. Jadi korban kultus dipisahkan dari kelompoknya untuk beberapa waktu lamanya agar ia memperoleh penjelasan tentang grup kultus yang selama ini ia tergabung. Metode ini tidak dilakukan lagi. Stephen Hassan dibebaskan dari jeratan gereja unifikasi atau munis dengan metode deprogramming setelah menerjemahkan kisahnya itu di blog saya. Linknya dapat ditemukan di bagian deskripsi. Metode kedua adalah exit counseling. Ini metode yang dilakukan sekarang dengan beberapa kondisi fundamental yang harus terpenuhi. Jika Anda seorang Kristen dan beroleh berkat dari channel ini dan ingin memberikan dukungan semangat kepada saya untuk terus membongkar kesesatan ajaran Saksi Yehuwa, silakan subscribe dan tekan loncengnya untuk memperoleh video berikutnya. Dan jika Anda menyukai topik video ini, silakan like dan jangan lupa share channel ini kepada saudara seiman lainnya agar mereka dapat terhindarkan dari penyesatan saksi-saksi Yehuwa. Dua poin yang pertama mungkin tersulit karena berhubungan dengan keinginan dan kehendak dari korban kultus untuk mengevaluasi ajaran yang selama ini diyakininya sebagai sebuah kebenaran. Jadi berdoa kepada Tuhan Yesus agar Roh Kudus membuka hati dan pikiran korban kultus itu agar ia bersedia melakukannya. Langkah-langkah yang bisa diambil adalah yang pertama, sikap kooperatif dari korban kultus untuk rela mengevaluasi ajaran yang selama ini diyakininya sebagai sebuah kebenaran. Peranan orang tua atau keluarga sangat penting karena biasanya seseorang terlibat dengan sebuah kelompok kultus disebabkan korban memiliki masalah keluarga atau korban sedang mengalami suatu transisi di dalam kehidupannya seperti pekerjaan baru, sekolah baru, tempat tinggal baru, dan lain-lain hal. Kasih dari orang tua dan keluarga yang tulus bisa mendorong korban untuk bersikap kooperatif. Kedua, korban kultus bersedia untuk sementara waktu mengisolasikan dirinya atau menjauhkan dari ritual-ritual keagamaannya agar ia berada dalam kondisi normal. Hal ini telah saya bahas di video nomor 41. Ketiga, mencari exit counselor yang memahami teknik brainwashing. Biasanya, exit counselor sekaligus juga adalah mantan anggota kultus. Di Indonesia, sayangnya saya tidak pernah tahu ada orang yang melakukan pekerjaan demikian. Oleh karena itu, Stephen Hassan mengatakan bahwa keluarga perlu mempelajari bukunya agar bisa turut membantu. Dan saya merekomendasikan dua buku, yaitu Releasing the Bonds dan Cults in Our Midst, karya Margaret Singer. Mempelajari buku kultus itu penting agar Anda tahu bagaimana Anda menghadapi orang yang Anda kasihi. Jika Anda ingin berperang dan memenangkannya, maka Anda wajib belajar ilmu perang. Tidak ada cara yang lain.
Pertolongan dari mantan anggota disampaikan oleh Margaret Singer berulang kali karena memang ajaran kultus bersembunyi di dalam ajaran Alkitab. Hanya mantan anggota kultus memahami mana yang ajaran Alkitab dan mana yang ajaran kultus, dan sekaligus mantan anggota memahami kepalsuan dan kelemahan organisasi ini. Keempat, Margaret Singer mengatakan perlu banyak persiapan karena memang akan ada diskusi, bahkan perdebatan serius antara exit counselor dengan korban kultus. Tugas exit counselor adalah membuktikan kepalsuan dari organisasi ini agar anggota kultus itu tersadarkan, biasanya dengan mempersiapkan video, testimonial, dan lain-lain data faktual yang bertentangan dengan apa yang diajarkan grup kultus ini, baik doktrin ataupun kepalsuannya. Semua data itu diharapkan akan membuat korbannya berpikir dan akhirnya sadar. Anda telah mendengar penjelasan saya. Saya tahu kelihatannya hal yang mustahil untuk membebaskan anggota keluarga yang Anda kasihi terjerat di dalam organisasi ini, bukan? Dan bagi Anda orang Kristen yang menyaksikan video channel ini, berulang kali saya himbau untuk men-share channel ini kepada saudara Kristen lainnya, karena memang tidak mudah mengeluarkan orang yang Anda cintai dari jeratan sebuah kultus. Dan jika ada keluarga Anda yang menjadi saksi Yehuwa, jangan berputus asa, karena tugas Anda cukup melaksanakan poin 1 dan 2. Sedangkan poin ketiga dan keempat bisa dibantu oleh saya. Caranya mudah, cukup menyaksikan video-video yang saya sengaja buat untuk membongkar kepalsuan organisasi ini. Jika ada pertanyaan, silakan kita berdiskusi. Mengapa saya meminta korban kultus melakukan poin kedua, yaitu mengisolasikan dirinya dari semua aktivitas yang dilakukannya sebagai seorang saksi Yehuwa? Kita dengar kesaksian dari mantan saksi Yehuwa ini. But you know what? People need to step back from the whole going to the meetings. You're going to so many meetings, you don't even realize how much it is affecting your lifestyle, like how it was with me personally. You don't need to continuously be going to the meetings to hear the same story that you've heard. I mean, there's a high probability if you go to the meeting tonight, you've already heard it. I mean, I think you already know about the Adam and Eve story. I think you already know about the whole Armageddon and this and that, and how to preach, and it can get overwhelming. And people just keep going to the meetings, even to their detriment, and they're not exactly the happiest people, and they don't feel like going to the meetings, and they're tired, but they have to. And the reason why the Watchtower needs you to go to the meetings is because as soon as you stop going, as soon as you become irregular or inactive, that is when the plug is released from your head, and you're not so controlled and you're not so influenced, and it can lead you to eventually, no, not Satan attacking you, not Satan grabbing hold of you, but your brain starts to eventually function on its own. It starts to think, it starts to question. And thinking and questioning is the worst thing that you can do as a Jehovah's Witness. Because once you start thinking and questioning, you start investigating. And you will eventually find out that it was all false. And the more I think about it, the more time I sit back and I analyze all that we went through as Jehovah's Witnesses and going through all that, I'm just kind of like, what the heck was that? What was all that about? That is insane. But yeah. Saya sudah melakukan apa yang sedang saya lakukan ini di atas 12 tahun, dan sudah banyak saksi-saksi Yehuwa yang tersadarkan dari mimpi buruknya. Ketika saya mempertanyakan kepada mereka mengapa bisa mereka tersadarkan, para mantan dan non-aktif saksi Yehuwa tersebut
mengatakan bahwa sebelumnya mereka telah memiliki keraguan dan mempertanyakan di dalam hati mereka validitas organisasi ini. Misalnya klaim-klaim yang dibuat secara sepihak, doktrinnya yang berubah-ubah, peraturan yang double standard, kemunafikan penatua, dan lain-lain hal. Tetapi sayangnya, mereka tidak sanggup untuk membebaskan diri sendiri dari pengaruh brainwashing karena mereka tidak memahami apa yang sedang terjadi atas mereka, yaitu berada di bawah pengaruh cuci otak. Tetapi saat mereka melihat video dan tulisan blog saya, puji Tuhan, mereka akhirnya tersadarkan.